La hora de María. Pon tu confianza en Jesús. Hijo, deja que el Señor actúe en tu vida. No pongas objeción a su divina voluntad. Él te ama con amor eterno y siempre desea lo mejor para sus hijos. No entres en riñas contigo mismo. Confiesa tus pecados, experimenta contrición verdadera. Él derrama sobre ti su misericordia infinita. No seas asustadizo en los momentos de prueba y de cruz. Pon tu confianza en Jesús y en la medida en que crezca tu fe, verás grandes prodigios que te llevarán al santo abandono. Proponte frecuentemente frecuentar el sagrario. Allí tu alma será fortalecida. Allí recibirás directrices del cielo que te llevarán a la salvación, a la vida eterna. Allí escucharás la voz del Maestro que te hablará tiernamente y despertará en ti el deseo insaciable de alcanzar la conversión perfecta y transformante. No te dejes robar la paz. Acude a mí cuando creas que el sol ha dejado de alumbrarte y calentarte. Cuando sientas que los hombres te han cerrado las puertas, cuando te consideres incapaz de continuar el camino, como madre te levantaré. Si por desgracia has caído, te llevaré a Jesús para que te lleve sobre sus hombros como oveja mal herida. Te sané con el óleo bendito de su perdón. Sé dócil a mis enseñanzas y vívelas. Producirán en ti cambios notables en tu vida. Convéncete que mi amor por ti me ha llevado a hablarte al corazón, a advertirte sobre los peligros que te rodean. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Horas de reparación a los sagrados corazones. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Espíritu sobre la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean preservados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que Nuestra Señora de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. Regálame unos minutos de tu tiempo. Aprende a silenciar tu mente y a aquietar tu corazón. Aprende a sosegar tu espíritu y permíteme que te hable al corazón. Tengo muchas cosas que decirte. No todos los hombres me aceptan como al Salvador y Señor de sus vidas. No todos viven de acuerdo a las enseñanzas de la Santa Madre Iglesia y de mi Evangelio. No todos viven en coherencia con mi palabra. Regálame unos minutos de tu tiempo y adórame como el Rey del más alto linaje que ha hecho del sagrario palacio real. Adórame como Rey, el Rey de amor y Dios de misericordia. Aprovecha esta oportunidad
para que descanses en mí. Entrégame tus angustias, tus tristezas. No puedes desfallecer en la mitad del camino. Aún no has llegado al destino final. Ármate de valor y prosigue la marcha. No te quedes quieto. Ayúdame a salvar muchas almas con tu oración y tus sacrificios. Es importante que aprendas a vaciar tu mente y tu corazón en mi presencia eucarística y en el silencio de mi santo tabernáculo. Escuches mi voz y deleites en mi dulce compañía. Oras Ave María Purísima, sin pecado concebida.